Mu secret booth ya lero kwabwera bambo ochoka ku Rumphi. Iyeyu adachitidwa chipongwe chachikulu ndi transporter. Kodi chipongwechi chidali chotani? Zidakhala bwanji? Timusiya atifotokozere yekha koma asazionetsa nkhope ndipo sazitchula dzina. Takhalani pomwepo. Ine ndine ndimachokera ku boma la Rumphi, ku Katoo, kuhewe uko. Ndidakumana na anthu ochokera ku John amanyamula katundu amati ma transporter, amene titacheza nawo anandiuza kuti ngati ndikufuna tingapite ku John. Ndiye ine popeza ndimamvako kuti ku John uko ndi dziko la mkaka ndi uchi, ndinaganiza zoti ndisake ndalama ndipite ku John uko chifukwa ndi dziko la mkaka ndi uchi. Ndiye anandiimbira foni kuti azinyamuka kupita ku John, ndipo ine ndinapakira katundu wanga. Tinakakumana pa Rumphi boma. Ndinachoka kumeneko tinyanyamukaso paja ulendo wa utali. Ndiye popeza ine sindiziwa mapu kuti amaenda bwanji, tinanyamuka paja tinayamba kuyenda. Ndipo tinafika malo ena amaonekako kuti analiko malo akulu kuti kuli nyumba zikulu. Sono titafika kumalo ena ayo amaoneka kuti kuchoka ku Rumphi huko kafika kumeneko anali akulu kwambiri. Malo amenewo anawatcha kuti apo ndi pamene tinali kuti tikulowa Mozambiki. Tinanyamukaso paja titadusa pamalo poti panali chiwotchi chikulu. Tinanyamuka paja kuzungulira ndi kupita, tinalowa muchitchire chachikulu kwambiri, ndipo kumeneko tinatopa. Tinaenda titafika mchitchire chachikulu chija chomwe sichimatha. Ananiuza kuti umu sono tizilowa mu Zimbabwe. Sono titachoka mu Zimbabwe muja mchitchire likulu lija tinaenda kenakano tinazafika mu mzinda waukulu kwa basi. Mzinda uwo titaendamo tinadusa malo ena ake oti misewu yake mpaka msewu wina uwo timakwera pamwamba na kusikira kusi uko. So anandiuza kuti waona sopano apa sono ndipomwe tarowa Zimbabwe. Uyu ndi uja timati Zimbabwe, uja ni uyu. Ine chimwemwe mu mtima ndikuti ulendo uwu ndaumva kukoma. Tinaenda usiku wonse. Kenaka tinazafika mu mzindaso ukulu kwambiri. Ndipo titafika mu mzinda uwo kunapezeka kuti anandiuza kuti sopano apa tikulowa mu South Africa. Ndipo ine nali ukondwa kwambiri kuzindikira kuti sono tafika ku South Africa. Ndipo tinaendaso mtunda utali. Kukafika kumalo uko kunali malo oneka bwino, ndipo malo amenewo kunali akaradi okhaokha. Ndipo titafika kumalo kuja ku akaradi kuja anandisisa ndikundiuza kuti ku South Africa kuja ndikuno mukhale umasuka kulikose uko mungapite mutha makafusa zinjito muzinyumba za wakaradi umu. So ineyo naganiza paja ndati ndipange bwanji. Ndinakhala chifukwa ku South Africa kuja kuli abare komano kuimba foni mayunisi samagwira. Kenaka nditaona kuti apa kwavuta usiku ndati koma ndimbe foni. Ndiyese amini kufusa anthu, nditafusa anthu kuti kodi kuno ni dera ranji la South Africa. Iye anandiuza kuti ndi ku Johannesburg. Koma titafusa anapezeka kuti anandiuza anthu aja kuti yaya chimwene kuno ndi ku Malawi. Kuno mwafika kuno ndi kumene timakutcha kuchigumura.
ine mutu wanga unazunguzika ndati mwina anthu awa kundiyesa, aziwa kuti ndachokera ku Malawi so akufuna kundiyesa. Nauza kuti aya ine nachoka ku Malawi, kulumbi kuhewe. So nafika kuno ku South Africa kuti yayi kuno ndi ku Blantyre, ndipo mwafikira kudera kumene kumakhala anthu amene amachedwa achikaradi, koma kuno ndi ku Malawi. Ndipo anthu anandiyitanirapo anthu angapo kuwafusa onse kwambura kopanda kufusana. Anthu aja ananena chilungamo kuti yayi onse anavomerezana kuti idi kunali ku Malawi. So pano pamene paja ine mutu unabalalika, ndinalira kwambiri, ndinalira kuti yawe ine moyo wanga watani ine, ndaruza ndalama zambiri chifukwa munthu uja anandiuza kuti poti ndi ku South Africa ndingompasa 450 imene ine nakakongora ukontalima fodga kweniso nakakongora. So ndinalira kwambiri, ndipo mpaka lero ndine munthu wodandaula. Ndipo zitavutapo anthu aja atandiuza, ndinapezeka kuti siku limenero ndinagona mdepoti. Kenakano masiku ena ndimapempha maganyu mu msika, ndikupemphesa paka paumaliro. Ndipo paumaliza ndi pamene anthu anandiuza kuti achifundo chabwino, anandifunirako mafuno abwino anthu ena akonkuku ku Blantyre kuti iwe basi ungoyenera kuti ubwerere kwanu, ndramani iyi ndiyo nkhani yanga imeneyo imene yandichitikira ineyo kuzana ku South Africa. So ine ndingafune kulangizani azanga kuti nthawi zambiri musamakhale ndi mtima omangofuna kumalo osafufuza. Kufufuza ndi chinthu chabwino, chifukwa ine ndinanyamuka ulendo uja ndi chimwemwe mu mtima kuti ndikupita ku South Africa, komano ndinakabwerako chabe chifukwa chonena kuti chani, chifukwa chonena kuti anthu anandipusisa. Ndiye monga Kamuzu ananena kale kuti kuyenda ndiko kuphunzira. So naziwa nadi kuti ndizoona kuti kuyenda ndi kuphunzira. Ndi Secret Booth, malo amene umadula chinsinsi chako opanda kuona nkhope. Aliyense ali ndi nkhani ya chinsinsi yoti imamulemera ndipo amafuna atayiyankhula, komanso amachita mantha. Funso nkumati amachita mantha chifukwa chani? Ambiri amachita mantha kuti anthu awaona nkhope, ayaluka komanso anyozeka. Nchifukwa wabwera Secret Booth, malo oti aliyense atha kugawa chinsinsi chake kwa dziko, kwa wanthu, kwa achibale opanda kuonedwa nkhope.